af einhverjum öfuga hætti sem nú í flestu fólki, þá hefur maður lúmst gaman af því að sjá Mercedes-Benz 300 SL lenda í stálpressu. I'll show you. Now, was that civilized? No, clearly not. Komið þið sæl. Góð vísa sjaldan of oft kveðin. Það virðist að minnsta kosti vera skoðun ráðamann í kvikmyndaheiminum, sérstaklega vestur í Bandaríkjunum, og þá jafnvel að vond vísa sé sjaldan of oft kveðin. Yfir bíógesti hefur dunið síðastliðin áratug og rúmlega það, svo kallað framhaldsmyndafár. Það að segja myndir þar sem sagt frá persónum og efni sem áður búið að segja frá í annarri mynd eða öðrum myndum. Framhaldsmyndirnar eiga sér reyndar langa hefð í kvikmyndasögunni, rétt eins og framhaldssögurnar í bókmyndunum, en segja má að sprengjan hafi sprungið upp úr 1970 þegar að tvær afbragðsgóðar myndir, The French Connection og The Godfather, slógu eftirminnilegi í gegn og gátu af sér framhöld nokkrum árum síðar. Framhöldin voru jafnvel enn betri en frummyndirnar í því tilviki, en í skriðunni sem það hrundu á stað var slíkt undantekningin frekar en reglan, því miður. En samt hafa menn í Hollywood haldið áfram og þar var í fyrra metaár í framleiðslu framhaldsmynda sem nú ber ávöxt í bíónum í Reykjavík og í Hollywood eru núna í undirbúningi hvorki fleiri né færri en 40 framhaldsmyndir. Ég búin að fara örugglega allar framhaldsmyndirnar sem hafa verið sýndar í bíó núna. Ég að fara á Gremlins númer 2. Ég sá fyrirmyndina, hafði gaman á því. Ég var að sjá fyrirmyndina, langaði að sjá þessa líka. Ég var sátti við framhaldi út af því ég sé þó nokkra svona númer 2 myndir og nýkomin af öðrum 48 klukkstundum og ég var mikið ánægður með framhaldi að þessari heldur þeirri mynd sem dæmi. Fyrri, eða svona þessi. Fyrri. Já, mér var svona fyrsta best. Það er eins og húmorinn sem búinn í seinni myndunum, ekki næstu sko. Þær eru bara svona jafn góðar eiginlega, svona svipaðar. About a sequel situation is you have this great experience and then like 5 years later they go, let's do it again. And it's similar enough that you're having all that like pleasure again, but it's just different enough that you feel like you're doing something new and something creative and something interesting. Þetta tómt rusl og þó margt af þessu ágætt alveg og góð afþreying, sérlega góð afþreying. Þeir setja í þetta $20 milljóna og blönduvirkjanir og skuttogara til þess að útkomi ágætis afþreying og það tekst yfirleitt. Mér finnst sumar ágætar en mér finnst ofsalega billig aðferð til að gera bíómynd. Most sequels are pretty successful financially, and the studios, because of the enormous cost of making pictures and the enormous risk, and the constant change of studio administration. The head of a studio gets fired about every 2 years, and basically those people that run the studios are trying to hold on to their jobs. You have to understand that. That's their main goal, is to hold on to their job as long as possible. So what they want to do is, if you go to the shareholders and you say, well, I made Die Hard 3 and it didn't make money, at least you can say, well, it should have made money, but it didn't. If you make a movie that's not a sequel, that's a new thing, and it doesn't work, it's a little bit harder to explain. And I think that, you know, basically just looking at the bottom line, that's why they make sequels. Það dýrt að búa til kvikmyndir og þeir eru að minnka fjárhagsáhættu. Þeir vita að þetta hefur gengið og þeir reyna að herma eftir því. Þeir bæta einhverju nýju inn í til þess að krydda það frá því sem fyrir var. Eru með sömu leikarar, sömu hugmyndir í nýjum söguþræði og þannig draga þeir verulega bæði úr kostnaði og eins áhættu fjármagni sem að þeir leggja fram þarna. Það orðið svo dýrt að ná til kvikmyndahúsagesta. Það þarf að leggja svo mikið fjármagn í gerðmyndarinnar til þess að hún ná í gegn og eins allir þessi fylgihlutir, auglýsingar og fleira sem að hafa hleypt kostnaðinum í kvikmyndaiðnaðinum, eins og við getum kallað í Bandaríkjunum, upp úr öllu valdi.
og eins þið farnir að stíla meira og meira upp á alheims markað heldur en bara bandarískan markað sem var alltaf hérna áður fyrr. Og það þarf náttúrulega, þetta mikla fjármagn þarf að skila sér heim aftur og það sem fyrst. Og það var mjög örugt og þægilegt út frá peningasjónarmiði að endurnýta fyrri myndar auglýsingar. Svo ég segi nú eins og Jón Baldvin, í fyrsta lagi þá það peningana vegna. Það að segja líkurnar á því að þetta gangi vel og einhver græði á þessu. Í annan stað að þá kemur fólk að horfa á þetta vegna þess að það skemmtir sér vel í félagsskap aðalpersónuna í fyrstu myndinni og það langar til að hitta aftur gamla kunningja. Hey, don't even try this shit, man. I don't work like this. No deal. Listen, we ain't got no deal. I own your ass. Ain't no goddamn way to start a partnership. Now get this. We ain't partners. We ain't brothers and we ain't friends. I'm putting you down and keeping you down until Gans is locked up or dead. And if Gans gets away, you're gonna be sorry you ever met me. I'm already sorry. Ég meina þegar maður nýbúinn að sjá 48 stundir með Eddie Murphy, auðvitað dauðlangaði mann að hitta þennan skemmtilega karakter sem fyrst aftur. Núna tækifæri til að hitta hann aftur og þá hann orðinn akfeitur og svona heldur slappur og þeir félagarnir gera ekkert annað en að endurtaka sjálfa sig. Þetta eins og menn á gamalmennahæli sem að segja saman hlutin og staglast á honum æ og ný æ og svona fyrir mig var það allavega heldur trist upplifun að hitta þessa menn aftur. He was a much smoother Noki back then. What? You got a little more creases. Oh, yeah, I got older. I still look exactly the same. No, you look richer and a little fatter. Þú þekkir Beverly Hills Cop 1, Die Hard 1, af 48 stundir aftur framtíðar. Þetta eru vörumerki, þetta eins og Cornflakes og Seriós. Þú étur þetta aftur og aftur og þú skemmtir þér næstum því alltaf vel, eða ekki alltaf. Sumar framhaldsmyndir ganga mjög vel, það að segja framhald af fyrstu mynd, en svo höfum við dæmi þar sem að fyrsta myndin gengur mjög vel en aðrar floppa. Sú mynd sem að mér kemur fyrst í hug kvikmyndin Grís sem fékk rétt 100.000 bíógesti í Reykjavík og þá voru íbúafjöldin í Reykjavík 84.000, þannig að það voru ykkur sem sá hana oftar en einu sinni. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Summer days drifting away to the summer nights. Well, tell me more, did you get very far? Tell me more, like does he have a car? Mynd númer 2 í þeim flokk, hún fékk ekki nema 15.000 gesti, sem út af fyrir sig mjög gott en það ekkert með fyrir myndina. Dæmi aftur myndir þar sem að fyrsta myndin gekk vel og önnur myndin jafnvel enn betur Indiana Jones. Já, og eins og til dæmis með Aftur framtíðar, nú þriðja myndin í gangi og hún hefur gengið þokkalega en ekki eins og 1 og 2. Það munar töluvert þar á og eins og í Bandaríkjunum og þar munaði 70-80 milljónum dollara á 2 og 3. Particularly like in an action picture, if it's a good script and the main character dies in the end, or somehow it has a finality to it that makes it difficult to make a sequel of it, I think that the studio would probably tend to try to change the script before they shoot it, to leave some opening at the end in order to make a sequel. Ég las í viðtali við Sylvester Stallone að hann vildi drepa Rocky í Rocky 5 en fær ekki leyfi til þess af því að myndirna ganga svo vel. Þetta allt í lagi með aðþrengingarmyndir
og svona minniháttar gaman, en þeir eru farnir að eiga við myndir eins og Guðföðurinn eða Bogdanovich með The Last Picture Show, leit aftur til fornafræðar. Þá verða þeir með háskalegan hlut í höndunum sem er þetta auðveldlega klúðrað. Og ég tala ekki þeir eru farnir að gera eins og með Á hverfanda hveli. Hún hefur verið í mörg ár í bígerð í Hollywood og það er að leita að Clark Gable og Vivian Lee. Og ef hún gengur upp þessi mynd og ef hún tekst vel og hún fær rífandi á svo $200 milljónir í kassan, þá er hvert einasta myndverk sögunar í hættu hreinlega. Framhaldsmyndirnar eiga sér í kvikmyndasögunni rætur í tvær áttir. Annars vegar er hinn eiginlega framhaldssaga og hins vegar er myndaflokkurinn eða myndaröðin. Í framhaldssögunni er gjarnan skilið við persónurnar í lok hverjar myndar í lífsáska, gjarnan hangandi fram af hengiflugi eða því líkt, og í byrjun þeirra næstu er þeim bjargað úr lífsáskanum eða þær bjargað sér á lífsáskanum, aðeins til þess að lendi honum aftur í lok hennar. Myndaröðin eða myndaflokkurinn voru reyndar líka innlimaðir í sjónvarpið þegar það þá göngu sínu upp á 1950, en þessar myndir lifðu einnig góðu lífi á tjaldinu, þótt gullöld þeirra hafi verið á 4. og 5. áratugnum. Myndaröðin eða myndaflokkurinn eru ólíkar framhaldsmyndunum að því leyti að hver saga er sjálfstæð. Sömu persónur, svipað efni, en hver saga sjálfstæð. Bæði þekkjum við þetta úr bókmenntum, framhaldssögurnar, ég meina getum þess að fara aftur í 1001 nótt, og eins að þá var þetta form, framhaldsmyndir, var mikið notað á fyrstu áratugum kvikmyndalistarinnar. Chaplin notaði þetta mikið til dæmis, fyrir utan Laurel og Hardy og fleiri. Chaplin notaði þetta kannski á mjög markvissan hátt, hann þróaði ákveðna persónu sem að miðlaði ákveðinni lífssýn, sem að þá áhorfendur vissi nokkurn veginn að hvaða myndum þeim voru gangað. There's basically two types of sequels. One is where they're telling the exact same story again, as in Die Harder. You know, there's no character development. It's basically a remake of the first movie, and they change a few things to make it plausible. Then there's the other things that are continuations, like the Star Wars trilogy, where the storyline ends and then continues, and it takes you into a new realm. Þessar bandarísku þær hafa náttúrulega þróast út í það að vera meiri ævintýra, gamanmyndir og síðan aksjónmyndir, af því að það þarf að þetta er ekki bara myndir fyrir bandarískar markað, þetta eru myndir sem á að sýna alla Evrópu og sýna þetta þriðja heimslöndin þar sem að menntun er takmörkuð, og þetta eru semst myndir sem að verða að ná í gegn. Framhaldsmyndir eru heillandi viðfangsefni að mörgu leyti, því að það er góður tími ef maður tekur rétt á málum til að þróa persónur og gera ýmislegt sem ekki er hægt, sem ekki er rúm fyrir í venjulegri mynd sem er, skilur, 80 til 110 mínútur. You look at pictures, I think Raiders of the Lost Ark is becoming kind of telling the same exact story time after time, and is basically, to me, pretty uninteresting now. The first one was great, but it gets to the same thing. You know, they're basically set in the same genre, they're set in the same time period, and you know, they tell the same type of story. Yes, the characters, the bad guy's different, they're looking for the Holy Grail or they're looking for something else, but it's the exact same thing. Harrison Ford goes in the cave, there are the snakes, there are the rats, he runs in, he runs out, and in the end he gets away. Give him the whip. Throw me the idol. No time to argue. Throw me the idol. I throw you the whip. Give me the whip. Adiós, señor. Til dæmis fyrir nokkrum árum að þá nægði að
skilur að stúta manni svona annars slagið ef maður hélt að áhorfendur væru farnir ókýrast í sætum þá var einhverjum stútað. Núna dugir þetta ekki lengur að það þarf að sprengja í loft upp heilar byggingar, flugvelli, helst heilar borgir. Svona hlutir eins og menn gerði í gamla daga eins og með bíla að auðvitað var maður að læra á það að ef einhver maður svona af aukapersónum sást á gömlum bíl heldur lélugum að þá vissi maður það strax í upphafi að þessum manni var ætlað að keyra fyrir björg á gamla bílum af því að þeir eru ódýrari þeir gömlu heldur en nýju. Núna dugir ekki að slátra minni bíl heldur en Mercedes-Benz 300 SL Deluxe að það er engin gaman að því að sjá skóta eyðilegan. Menn hafa lent í alveg skelfilegum vandamálum og miklum tilraunum með þetta í kannski frægustu kvikmyndaseríu allra tíma í James Bond. Því að þar eru vandamál sem að menn hafa alveg ekkert hugsað frá upphafi að til að mynda þetta að ef að vilja halda sig eitthvað í raunveruleikann að þá kemst Bond í rólegheitum og eftirlaunaldur og eins og Sean Connery og sem er náttúrulega löngorðinn leiður á því að leika þennan graða og drykkvelda njósnara. Þá verður að leysa það með því að fá nýja leikara. Bond. James Bond. Bond, James Bond. My name is Bond. James Bond. Það verður að finna leikara sem almenningur getur sætt sig við. Stundum klúraði því ferlega eins og þeir fengu Georg Grey Lazenby til að reyna að þykjast vera James Bond með skelfilegum afleiðingum. Good morning. My name's Bond. James Bond. Velgengni og þar að leiðandi magn framhaldsmynda virðist nánast óútreiknanlegt. Það getur farið til vinsældum stjörnunar, þeim fjármunum sem varðir í auglýsingaherferðina eða einhverju allt öðru. Hins vegar fara gæði framhaldsmynda eftir því hvort eiginlegt framhald er að ræða. Hvort framhaldið býður upp á raunverulegan viðauka, einhverja þróun eða nýtt sjónarhorn á efnið og persónurnar, en er ekki aðeins endurtekning, endurgerð, sem sé meira af því sama. Sem dæmi slíkt má vissulega nefna myndirnar Rocky og Rambo, en skólabókardæmi þetta eru hins vegar barnapíur hrollvekjurnar sem kenndar eru við föstudaginn 13. Þar sem morðáður skuggabaldur gerir ekkert annað en að höggva ný ungmenni í spað. Og svo framvegis. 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 The Godfather 2 is absolutely my favorite sequel. It's in many ways as good or better than The Godfather 1. That plane goes to Miami. That's right. That's where I want it met. Mike, that's impossible. They'll turn him over directly to the Internal Revenue, Customs, and half the FBI. It's not impossible. Nothing's impossible. It would be like trying to kill the president. There's no way we can get to him. Tom, you know, you surprise me. If anything in this life is certain, if history's taught us anything, it says you can kill anyone. Godfather 2 it's not a sequel. It's a continuation. I don't know. The terminology always gets tricky. To me, Die Harder is a remake of the first picture. There's almost no difference. The plot points are exactly the same, and that's really a remake. Í seinni tíð þá held ég að Aftur til framtíðar 2 sé svona mitt uppáhald að því að hún þróar vel og skemmtilega grunnhugmyndin úr fyrstu myndinni sem sem sagt eðli og skrítilegheit tímafræðilega. Part 2 begins exactly where Part 1 left off. And action! Marty!
Back to the Future 2 is actually a continuation of the first movie. You've got to come back with me. Back to the future. Being able to continue the story and being able to press and redefine the definition of the word sequel like it's never been done before, to me was what I wanted to do. Mér finnst ágætt að horfa á myndir eins og Aftur til framtíðar, sko, en mér finnst að vera komið stopp á það. Nú ef maður tekur myndir frá öðrum eins og Die Hard og svona, það ágætis myndir, en ég held að sé komið tími að stoppa það líka. Nú við tölum ekki rúmstokksmyndina, það var gaman af þeim. Mér finnst Die Hard 2, mér finnst hún alls ekki slæm, en hins vegar 48 tímar í viðbútt sem núna upp í Háskóla bíó, mér finnst hún bara alveg hræðileg. Það er eins og hún maður dottið úr leikstjórnum að fyrst að allir aðrir eru búin að gera framhaldsmyndir, þá vil ég líka fá að gera eina framhaldsmynd og fær þarna sömu aðalleikarinn aftur, Nick Nolte og Eddie Murphy. En vantar alveg söguþráð, svo hann er bara með svona fólk að hendast út San Francisco og skjóta hvort annað og detti gegnum glugga í slow motion sem ég held að komi fyrir á svona 5 mínútna fresti. We got the same car, same clothes. That's the way I like it. I get attached to things, Reggie. Þótt framhaldsmyndir séu fyrst og fremst bandarískt fyrirbæri eiga þessi samt hliðstæðu í flestum þeim löndum þar sem að kvikmyndir eru framleiddar á annað borð. Danir eiga sína Olsenbóa, Þjóðverjar eiga sína Otto, Englendingar eiga áframmyndirnar, Ástralíumenn Krokodíla Dundee og jafnvel Íslendingar eiga sína framhaldsmyndir þar sem eru lífsmyndir Þráins Bertelssonar. Hún Mæja litla með ljósa hárið, hún líkist mest álfamær. Hvað er þetta eiginlega? Hafið ekki séð sjónvarpsherbergi áður? Þetta var hending einn sem að réði því að þarna var til sería. Ég held nú að einhver æðri máttur hafi vakað yfir manni alla tíð og staðið á bak við það að aðalpersónur í nýju lífi eru akkúrat kjörnar til þess að vera aðalpersónur í framhaldsmyndaseríu. Því að þetta eru tveir svona kóngsins lausamenn á þeim aldri að mikið skeður nú hjá fólki og hægt að fabúlera endalaust þessa karaktera. Enda held ég einhvers staðar í mínum gögnum séu til drög að handritum að 8 myndum í viðbótum þá sem að verða nú sennilega aldrei gerðar. Gjörðu svo vel, vaktu fyrir. Takk fyrir. Þú ferð varlega í umferðinu, þegar ekki? Það er nokkuð bíll. Nei, þetta er allt í fína. Allt í lagi, vinur. Ertu meiddur? Nei. Það verður kannski ráð að hringja lögregluna. Og það er með lífsmyndirnar, eins og margar aðra framhaldsmyndir, að það er náttúrulega þessi ánægja að vita sem að felst í því að vita að hverju maður gengur. Þetta er sem sagt ánægjulegir endurfundir. Blessuð sértu sveitin mín, sumar, vetur, ár og daga, engi fjöllin, áin þín, yndislega sveitin mín, heilla mín og heim til sín, huga minn úr fjarræ draga, blessuð sértu sveitin mín, sumar, vetur, ár og daga, já, Ég sé ekki að það sé neitt grundvöllur fyrir framhaldsmyndagerð hér á Íslandi nema ef stuðmenn vildu endurtaka með Allt á hreinu. Með Allt á hreinu 2. Allt hreina.
Mér finnst þetta svo einangraðar hugmyndir, en mér fannst það svo sem líka á sömu þessu framhaldsmyndum, ég gat ekki alveg séð hvernig átti að gera mynd nr. 2. En ég man ekki eftir neinni íslenskri kvikmynd sem ég vil sjá framhald af. There are still many sequels being made. Obviously The Godfather 3, Terminator 2, Aliens 3. I mean, there's a million sequels in the works. And I think there will continue to be, as long as people go to see them. Nightmare on Elm Street, they must be on 11 already, you know, and all those pictures. And they'll just continue to make them as long as they make money. I think that some of the studios have the philosophy that they make 2 or 3 sequels a year, and then they make 2 or 3 new pictures, and then they make 2 or 3 pictures that are more risky and more interesting. And they need that balance because there's so much money at stake. I mean, it's called the movie business. Það ekki af því að það vanti hugmyndir, eða ég held að hljóta vera nóg til af hugmyndum og ágætum kvikmyndahandritum, en þetta eru örugg mið að gera út á. Og það náttúrulega, þú sagði listrænt gjaldþrot, það náttúrulega hlýtur að vera mikil hætta á því ef þetta nær frekari fótfestu. Ég held nú frekar að þetta sitja í endi form þannig að þeir haldi ekki áfram á þessari braut að gera 1, 2 og 3 frekar held ég að það sé að halla undan fæti fyrir því. Ég held að framhaldsmyndir eigi framtíð fyrir sér, að þær verða gerðar svo lengi sem að menn hafa ánægju að græða peninga og það sýnist mér nú svona muni verða eitthvað áfram. Maður lifandi 3. hluti verður hér á dagskrá á Stöð 2 að viku liðinni, fylgist með frá byrjun, verið sæl. You look like you've just seen a ghost. Perhaps I have, Captain. You know what happens to nosy fellows? Huh? No? Wanna guess? Huh? Thank you for not smoking.